الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أهل الفضل والعرفان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Kata-kata takzim wal ikraman ulôn tuan nyang phon-phon that dilée keupada Walid beserta keuluwarga nyang mana droeneuh nyan seulaku pimpinan YPI Darussa'adah Tangse. Takzim wal ikraman ulôn tuan keupada banmandum dewan hakim nyang insya Allah akan neuhakimi ulôn tuan. Takzim wal ikraman ulôn tuan keupada seuluruh para alim ulama, para umara, dan masyarakat biasa atawa rakyat jelata nyang ka troh neuteuka bak teumpat nyang sangat neuridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keuhidupan geutanyoe di dunia nyang fana nyoe, bék seunantiasa lé geutanyoe talét-lét keunikmatan dunia mantong-mantong. Bék lé geutanyoe meuncari harta keukayaan, bék lé geutanyoe meungejar pangkat dan jabatan, seuhingga tuwoe teuh kuatra keuwajiban nyang peureulée geutanyoe tunaikan udeb sinoe di dunia. Maka oleh sabab nyan, neuizin watée keu ulôn tuan ingin lôn keuneuk peusampoe saboh pidato nyang beujudul keutakwaan keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutakwaan keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoe kheueh meurupakan keuwajiban nyang peureulée geutanyoe tunaikan udeb sinoe di dunia. Watée tameucukot teuntang takwa, hai teungku meutuah, nyoe payah tateupeue dilée peue atra peungeurtian takwa nyan. Meutuléh lam kitab Taisir Akhlak karangan Syekh Hafidh Hasan Al-Mas'udi, "At-taqwa hiya imtisalu awamirillahi azza wa jalla, wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah." Takwa nyoe tapeubuet banmandum nyang neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tatinggai peue-peue mantong nyang neularang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapeubuet suroh, tapeujiôh nyang neuteugah, nyang larang Allah bék takeureuja. Baik tatkala sidroe teuh maupun lam kawan ramé nyang lagée nyoe rupa, baik sideh di glé maupun di kota. Pat mantong geutanyoe na, beuseunantiasa takwa keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taseumbahyang siuroe simalam limong boh watée teungku. Tapuasa lam buleuen Ramadhan dan banmandum amal nyang ka lheueh Allah peurintahkan keupada geutanyoe tatem laksanakan, maka nyoe kheueh nyang geukheun deungon takwa. Teuma teungku, untuk tapeuroleh titel takwa nyang sempurna bak Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoe kiban cara? Nyang keuphon beuna iéleumé agama dilée bak geutanyoe. Karena ureuëng-ureuëng nyang beuramal hana iéleumé agama, maka amalan ureuëng nyan han sempurna, bahkan neutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah dalam saboh hadis, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb ureuëng nyang peubuet amalan, neupeugah lé Rasulullah, hana didasari ilmu peungeutahuan, nyoe amalan ureuëng nyan geutulak, hana geuteurimong lé Allah. Nyoe ban fatal tanyoe beuramal hana iéleumé. Maka oleh sabab nyan tapeutoe droe teuh deungon ureuëng-ureuëng nyang alim, tatuntut iéleumé bak alim ulama, agar tatkala tapeubuet amalan, amalan geutanyoe neutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, agar na sempurna takwa geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuramal deungon keuikhlasan lam até nyang paleng dalam. Karena neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "La yuqbalu min amali illa kana lahu khalisan wabtaghiya bihi wajhuhu." Han neutueng amalan sidroe-droe hamba nyang jipeubuet, keucuali barô neutueng lé Allah. Hamba nyan beuramal deungon keuikhlasan dan seumata meuharab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan muslimat nyang ulôn tuan peumulia, Di saat geutanyoe tatem beuramal deungon nida didasari ilmu peungatahuan, deungon keikhlasan lam hati nyang paleng dalam, maka geutanyoe tergolong kepada ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Dan janji Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang bertakwa semasa udeb sinoe di dunia, dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat nyang ke-45 Allah berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun." Bit keubit ureuëng-ureuëng nyang bertakwa, nalah ureuëng nyan lam keubon syurga, nyang keubon syurga nyoe neuhiasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon ié-ié nyang dingin. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang bertakwa watée na lam keubon syurga, meuteudahe-dahe, teudahe-dahe. Akibat han dahe karena begitu indahnya keubon syurga yang Allah persiapkan kepada ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Maka tatkala ka tahe nyang lagée rupa, meugeudingoe teuk suruan berupa firman Allah dalam ayat nyang selanjutnya, ayat nyang ke-46. Kiban neukheun lé Allah, "Wahai hamba Lôn ban-bandum, bék lé meulalau bak keubon syurga, udkhuluha bisalamin aminin." Tamong bandum laju gata keudeh lam syurga, nikmati segala hidangan, nikmati buah-buahan nyang ka Lôn persiapkan kepada gata, karena gata tatem bertakwa semasa udeb lam donya. Nyoe ban balasan nyang geubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang tem bertakwa. Kaum muslimin dan muslimat nyang ulôn tuan peumulia, dari pidato ulôn tuan jeuet tacok lhée boh intisari. Nyang keuphon, tatingkatkan keutakwaan geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala seumantong nyawöng dikandong badan. Nyang keudua, tatuntut ileumé peungeutahuan nibak alim ulama agar amalan geutanyoe neutueng oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhée, tapeubuet amalan beudeungon didasari keuikhlasan dalam hati nyang paleng dalam. Meunyoe lhée boh nyoe tatem terapkan dalam udeb geutanyoe, insya Allah geutanyoe tergolong keupada ureuëng-ureuëng nyang bertakwa, nyang nantinya Allah akan neupeutamong geutanyoe lam syurga Jannatul Ma'wa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Óh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan peusampoe, mupat na tutoe ulôn tuan nyang salah silap dalam penyampaian, di sinoe ulôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that miáh. Boh pisang wak peunajoh cicém, boh pisang kleng gurée peunajoh raja. Lôn nyoe kon sidroe ureuëng além, tapi lôn ci cuba tem bak peugah haba. Lôn hanya santri darsa kon Buya Yahya nyang di Jakarta. Wabillahi.